geliştirilmesi için harcanan çabaları takdirle karşılamaktayız. Türkiye Cumhuriyeti'ne ileride müreffeh bir hayat temenni etmekteyiz. 24 Nisan 2010.